Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvmchvng rì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shvngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿí we pèmènvm chv̀ngma. Dvni tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø tiq taq gvray mòngkà døngku dvng nvng cøng we lvngcha nvng mvkón zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø tiq taq mvmaq nvng cv̀n í dvshvngò we cúnshì we gvray mòngkà svng tàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Dèni dvdvm vjv́nglv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Luka 19 tut 1 ciq kèní 10 ciq dòng taq kèní íe. Zakiu nøt vwv́ngshì ráì we. Yesu nø Yeriko mvrìng svng gùng nø chv̀ng vlēe. Zakiu wa tǿò we kuyà gúnshú vjì mvgv̀m tiq pè gø weyv́ng v̄le. Yesu kagǿ í we svng ang yv́ng mvyǿ we gúng tø̀ weí vsvng luksuk í dvkøqò rvtnø yv́ng mvlúnò. Wervt ang nø vsvng kaq Yesu dilv́m dv́nshì dvng svng ang svng yv́ng lúnlv́m dvpvt nv̀mgwè tiqtø̀ng svng rvlvngá mì. Yesu weyv́ng tuq ráì kvt kvngv́ngshì yv̀ngò nø ang svng, Zakiuá boqèlashì daq, pàwá wani dèni ngà nø nà chø̀mø vl rvnge v̄lòe. Wekvt ang cv̀ncv̀n lashì daqì nø shaqshaq wa Yesu svng vtōòe. Welòng svng yv̀ng bǿà kvt vsvng shvngbe nø ang nø mvrà vl vsvng wepè chø̀m taq yøpmá mì wa vbø̀nshìe. Zakiu nø zv̀ng rip dangí vkàngpè svng a lò we nø, èyv̀ngò vkàngpèá, ngà dvzøm dvcì vdv́ngrì nø tiqkà høq mvshv́mhoq dvshàrì kaq ngàí cílv́m íe. Vrá ngàí kagǿ svng pà tiqpv̀n vmvpmv́m bǿngà nøng nø vbì dvtv̀ng tvlē vtv́ngà ngò we a lò we. Yesuí ang svng chutchv́ng jejú nø dèni yachø̀m taq tuq daqí. Kadø íe wani ang gø Abraham pvlí pvlaq tiq pè ni íe. Pàwálv́m wani vsvng angcè pè nø vmv̀ngrì svng lá nø chutchv́nglv́m dvpvt di daqì a lò we. Dèni tá lúni we mòngkà taq dòngnøt mvcø̀n shvla we vní pè tvrà dvng svng rø̀ lún bǿshà. Nv́mlat tiq gǿ nø Elisaí nø gvray nvng angò kv́m we dvng màshvmv́ngò nø angò shvla we vjv́ng laq yarì lv̀ngdø̀m høqshaq døngngvng we yv́ng lúnshìe. Vní gǿ wa gǿ nø Kristu nvng vhøm bǿì yv́ng kèní angò pvlacè dvng vháng vlún yv̀ngà we Zakiu í yv̀ngì. Ang nø màdvrá dø Roma svngrì kaq kuyà gúnò yv́ng kèní mvmè nøng dvkúmshì yv̀ngì. Iwe lv̀ngdø̀m taq dvdv̀mshá lúngà. Angò nøt taq Kàng Yesu svng gvzà yv́ng mvyǿ we nøt dv̀n vl rvtnø nv̀mgwè tø̀ng svng rvlang weí Kàng Yesu svng yv́ng lúnlv́m rvt dvzaqshì yv̀ngì. Yesuí chutchv́ng jejú nø dèni yachø̀m taq tuq daqí. Nachø̀m taq ngà nv̀rshìlv́m íe wa nø Zakiu svng vl yv̀ngà. Zakiuí gø Kàng Yesu svng vtō yv̀ngà. Kristuí Zakiu svng kuyà gúnò lvpat kèní døngman we dvng svng língshì dvzá rò nø chóngnøt tvrà shv̀ng dí shálv́m rvt mvdúngà yv̀ngà. Nøngmaq gǿ vrv̀m nø té shvla we lvpat svng poshì lúnlv́m vlǿmshàìe. Zakiu nø Kàng Yesuí go bǿà mèpvng lvpat shá shǿngtø̀ng shv̀ng gùrò nø lvpat shá shǿngtø̀ng í we Kàng Yesu svng lá lún yv̀ngà. Nøngmaq shvngbe gø Zakiuí dv̀ngwa lvpat shá svng vlíng vpo lúnlv́m rvt Kristu kaq svng røtshì laq lúnì. Gvray mòngkà tashìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsø lv̀ng laq tuq daq. Wedø taq nø døngku dvng nvng cing we shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrá, gv̀mpùng rvt nøt dvshá mvrà wa we kàgo taqkèní lá nònggùn zí mvyǿnge. Vsvng mvme nø gv̀mpùng màdáì rvt nø nøt dvshàì we yv́ngshìe. Kàshvdúnshì lòng èyà ngò dvgá mv́ng di we, chø̀m dvcøp ra we, angpv̀npv̀n rì taq wá mvlú nì dvgvp nøt dvshàì we yv́ngshìe. Vdè taq gv̀mpùng màvl nìgø nøt byo dø v̀llv́m lòng nø mvdø̀ng íe. Vsvng tiqmà nø vdè yv́ng gv̀mpùng màvl rà dvgá nøt mvbyoì dø a lì we svng yv́ngshìe. Vdè yv́ng vl lòng cèí byo dø v́l cáshìlv́m lòng nø mvdø̀ng íe. Vdè yv́ng ra we angpv̀npv̀n rì nvng wá rà we vl nìgø nøt cv́m mvdaq wá lú nò zìdvng taqkèní dvzaqshìlv́m wàí. Ngàí la kàshvbóngshì lòng shǿn mvyǿnge. Ngà nø rv̀mnvng tiq gǿ vdánge. Iwe ang nø gv̀mpùng màdá. Tiqni lashì nø tiqni dvkúmshìe. Iwe ang nø nøt byobyo vl we svng ngàí yv̀ngò dvgá ang svng ngàí nv̀n nøt byobyocè vl we nø pà rvt í ma vlòe. Ang shø̀n we nø vdè yv́ng vl we zìdvng taq nøt shø̀m dvbù we lúnlv́m lòng nø mvdø̀ng íe. Vsvng tiqmaq nø v́l lúnshìlv́m lòng svng wa dvda mì nø vsvng yv́ng kèní vdú lushàì nø vdú lú nì we taqkèní vsvng móng di we nvng dvrè angpv̀npv̀n rì wv̄nshàì we v̄le. Vnvm vchvng rìe. Cúnshàì we lvpat taq mvré zā we bv̀nlì gø wàì nø nøt byobyocè v́l laq lú nì wvng nø nònggùn zí mvyǿnge. Vdè chø̀m vsvng rì mví ni rv̀mnvng rv̀mchvng rì svng dèbvng mèlú nò nìgø nøt dvshá mvrà shvla we kàí nònggùn zí laq lú nì. Gv̀mpùng màdáì rvt nøt dvshàlv́m lòng mvdv̀m nø a lì we zìdvng taq nøt shø̀m dvbù we lúnlv́m lòng nø vchaknge. Nøngmaq vdáì we nvng wàì we bv̀nlì rì yà ngì dvgá we vní pv̀n taq yv́ngshì we nø welòng ní taqkèní nøngmaq nøt dvshàì we v̄le. Welòng svng nøngmaq nøt taq màdvda mì dø a lì kvt nø nøt byolv́m wa íe. Gv̀mpùng màdáì wa nø shø̀nlv́m tvlē nø vl we gv̀mpùng laq mí vmyvt vl dø lá shvmø̄nshàì nø dvzaqshìlv́m waí. Gv̀mpùng wa pv̀n nø kadv́ngte vl nìgø vdèí lv́ng mèsháò kvt nø we v̄m pv̀n íe. Wervtnø lá gø dvzaqshàì taqsórí mvkongshì gø laqsháì lú nì we taqkèní nøtshø̀m dvbùlv́m lòng gø mvdø̀ng íe. Kadv́ngte èláò nø èlú nò we ínìgø nøtshø̀m dvbù we màvl kvt nø vshø̀ng íe. Wervtnø shvngbe mvdv̀m taq lú nì we zìdvng taqkèní nøtshø̀ mì nø dvzaqshàì wvng nø nònggùn zi we yàyv́ng na ròe. Shvngbe svng pàmvrà. Kàngpè nà shvnvng wa nvnvn vl mvyǿnge. Ngà dòng nøt mvcø̀n kèní kàngpè svng nvnvn dvdvm røn dèzvra. Pvlacèí mvrøt nò we nàí vl we shvrá yv̀ng. Rvtø̀ vrv̀m ngà vl mvyǿnge. Kàngpè nà shvnvng wa nvnvn vl mvyǿnge. Ngà dòng nøt mvcø̀n kèní kàngpè svng nvnvn dvdvm røn dèzvra. nø shvra Davidí dvshvngòe. Lvngcha nvng cing we dvtøt tvle shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrà pǿì we pèmè nvmchvng maq, dèni lvmàng tvyø̄ taq nø v́m maq dá ngí wá mvdaq we vyáshìlv́m vshvt mvtú taqkèní dvtit tvle nø nònggùn zi mvyø̄e. Nv̀mlat tiq taq mvløt aq mvdaq we dang, v́mpà v́m dá ngí cigarette mvløt tiqdv̀m aqshì lòng nø angwà rvtø̀ taqø cigarette mvløt 10 dv̀m aqshì lòng nvng vbónge wae. Vrá nø gingsa yoga gø yoyolcè bǿnsháò dang zì paqzí vdè rìí dvkv́m dang vkvt dø yv́ng lúnshìe. Vní taq nv̀mcìrì dvchvn dvnv́n v́m mvdaq we dang, v́mpà v́m dá ngí kí pv̀n nv̀mcìrì v́mshì lòng nø mvjò we laqyà tiq lòng gø íe wae. Jø̀ngjǿng v́mpà v́m dá ngí chàng nv̀mcì cø̀ì lòngí nø puqkè taq nv̀mbø̀ng bø̀n nø puqkè dvpvt svrelv́m rì bǿnsháòe. Wervt v́mpà v́m dá ngí rvtø̀ 30 mvnøt vlév́m mèpvng v́mshì nìnø téwa shvlae wa paqzí zi we v̄le. Shiqshàn tvrà taq paqzí vl we hoderì v́m maq cing mèrì taq nø kàshvbóng kí pv̀n tvle chungmu vbóngshaq mø̀íni køm vbóngshaq kí pv̀n v́mlv́m tvle zíò lòng svng yv́ng lúnshìe. Vshø̀m taq lvpetye aq vyáshìlv́m dang, lvpetye vchu chauq taq nø acid dvt mvme vbá nø welòngí nø v́mpà kan taq vbá we protein dvtrì svng vgá mò nø v́mpà jøknga we taq gø vgámsháòe wae. Vbì taq v́mpà v́m dá ngí chàng juq dvchvt mø̀íni shvrø̀m shvyúmshì nø gwashì lòng nø puqkè cvyø̄rì svng bvløpkéò weí cvyø̄rì tvrà svng shøkéshá-òe wa paqzí zì we v̄le. Pungwà taq v́m dá ngí chàng vtì zv́rshì lòng nø wv̄r hí nvng tiqgóng shvngbe taq vl shvwi tvríshì lòng vháng nø puqkè shvnvng shvwi tvríshì dang taq yúmsháò rvt puqkèí shvlá wa bv̀nlì wá mvlú nò wa dvkv́me. Vchuq taq watwat tvrà dí mvdaq we dang, carvmàng shaqrérì nø v́mpà v́m dá ngí chàng kí pv̀n èv̄m mø̀íni hímvl 200 èdi wa we kà v̄l yà ngì. Wekà nø mvjò we dang dèni paqzí vdèrì taqkèní shvdøngò dang yv́ng lúnshìe. Ang mvtú nø v́mpà v́m dá ngí chàng watwat di lòng nø puqá zásháò nø v́mpà kan taq vbá we vhàraq cøplv́m rvt v́mpà jøkngò we taq vtuq vgámsháòe wae. V́mpà v́m dá ngí nv̄m wacè v́lràe wa kà nø mø̀í. Shiqshàn tvrà nvng vbóng vtuklv́m rvt v́m dá ngí yúm vtv̄ng 15 mvnøt dv́ngte ripma ràe wae. Mø̀íni nv̄m wacè angwà dø dí ràe wa paqzí zì we v̄le. Shvngøt taq mèyøpni v́mpà v́m dá ngí chàng vyv́rshì yøp lòng nø v́mpà shvlá wa jøknga mvlún nø puqkè yoga bínsháò we mvdv̀m cvyø̄rì kaq svng gø yogarì gúngsháòe wa paqzí zì we v̄le. Lv̀ngdø̀m vshvt taq mv̄nshì we wá mvdaq vpǿì we pèmè nvmchvng maq mèmv̄nshì we vzv̀ng kaq 2 nayí rvzé dv́ngte v́mpà èv̄m. Mø̀í nìnø dvjù dvjà mvkvng we, mø̀í nìnø dvchvn dvnv́n nvrv̀m narshì nø gø̀nshaq vmv́ngsháòe wa paqzí zi we mòngkà taqkèní dvtit tvleshì we íe. Shvngbe svng oqà. Vkvt lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywà tashìnøng nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà svng ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Gvray angcè pè Kristu taqkèní dvciq lvpat cúnshì rà we. Gvlv́m svmìí vwv́nglv́m rvt nøngmaq shvngbe tiqnvm nvngcè shvwi mvngú we. Kristu angcèrì íshàe.